ini tahu apa ini bang? Tahu itu Indramayu. Tahu Indramayu. Sama apa itu putih-putih? Adonan. Adonannya apa bang? Terigu. Terigu. Terigu sama bumbu. Bumbunya apa? Bawang putih. Bawang putih. Ini bawa tahunya berapa banyak bang? 1,5. Habis dari. Kalau cuacanya lagi mendukung ya habis. Kalau cuaca kayak gini mah kurang tahu ya. Pengennya mah habis. Biasanya habis ya? Biasanya kalau cuacanya terang mah alhamdulillah. Gorengnya berapa lama bang? Hah? Gorengnya berapa lama? Gorengnya sekitar 15 menit. 15 menit. Panas banget ya. Oh, ada nggak? Oh iya. Ini adonannya. Buat apa sih? YouTube. Buat di YouTube apa? Ya. Abang nggak main YouTube bang? Punya YouTube mah. Punya. Ada videonya? Enggak. Video begini. Ya. Bikin bang. Ajarin ntar. Kalau mau. Ini pulang kerja kok pulang kuliah. Kerja bang. Nih. Ya. Ini kering doang. Ribu aja pak. Kamu ya. Itu bumbunya bang. Iya. Namanya plastik aja ya pak. 4 ya bu. Taruh ya om ya. Iya bang. Yang pink ini bumbu apa bang? Hah? Yang pink itu? Ini barbecue, ini balado, ini cabai bubuk. Yang pink barbecue. Kopi barbecue. Kalau pedas balado ya? Iya,
balado. Jadi tambahin bubuk cabai aja. Mau pakai apa? Yang Balado. pedes deh, pedes. Ya. Kalau balado pedas manis, kalau ini udah pedas sama sekali. Cuma kalau kurang pedas bubuk cabai pakai. Ya udah boleh deh. Pakai cabai rawit. Boleh.